Iha mau kadongan, jumpa musai di Renungan Palaboroha di channel YouTube YKB Palaboroha Marhata Batak. Ia renungan sadarion denek dosia tolu Musa 25 yang sada 110 sia. Dohot judul hati goran tu saluhut halak. Dohot pangodol hononna sia tolu Musa bidu 25 yang 10 pitu. Songonom madidok debata hatana disi. Dan jadi mas yang ngata kamu sama hadongan alai ikon marhabiaran hamu mida debatamuna. Kurian itu hatta kodang do tubuh persoalan alani ketidakadilan di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni ulaon, di tonga-tonga ni masyarakat, bahkan ketidakadilan di tanoon. Mace godanggo parmaraan namasa hinorhoni ketidakadilan ekologi. Akka jadi-jadian na tinopa ni dewata, sipata dipaksa dolau mangalehon parbuena tu jolmai. Sopola dipikiri jolmai, lau mangalehon tiki, anggiat sumuang mulak, gugoni tanoi, na jinadihon ni dewata. Hurian ni itu hatta, ditogi hodo bangso Israel marsiajar, lau mangatusi prinsip keadilan. Asing ni ari sabat, di jauh hodo tunasida mangulahon tahun sabat. Di tahun papituhon di pasobudo tano maradian sianulaonna. Ahana tubuh siap tanoi dang boy ditapo manang dang boy dibuat parbuena. Dung salpu pitu hali tahun sabat manang 40 sia tahun asa di tahun na 50-hon natargoar tahun yobel. Ikon paluaw na sida maaka na marutang, ikon paluaw na sida manang natartaban, ikon mulak muse tano niaka natarutang. Marhite sumuang ma mulak muse ngulu ni jolmai tuhada meon nasa sitong na. Asa di dia adong hati goran, disi majupang hada meon. Diajari debatado hita, pabowa naso tarsirang do mulutta sian akka natinopa sian akka jadi-jadian ni dewata disima takas taida hahomion puaso panopaon ni dewata dijodo hita lau patupahon hati koran tu saluhut halak nang tu saluhut jadi-jadian natinopa ni dewata. Amin. Songonima renungan di hita sadarion. Unang lupa da like, subscribe, jala bagihon tua kadongan alamar hite na dohot dohita marbarita nauli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Moliate oras debatama mamasu hita saluhutna. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.